Mëëdan mëë tok Kulaŋ-kuën, ba kä däk runwaŋ cuɛ luɔth luaak gua̱n nyaal. Cuɛ kuën la̱rkɛ kä cua jiök ɛ gua̱n nyaal i̱ kɔn cakɔ ji̱ nhɔk kɔn diaal. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ wakä tuar kä cuɛ gaatkiɛn wä jiök ɛn ɣöö ca kɔn nhɔk a banɛ loc jɔk. Kɛ kɔr pɛn ɛ da̱ŋ diɔ̱k cu Kulaŋ luny jɔk kɛ gua̱a̱th in pua̱t kɛ ɣɔ̱k raar kɛ jiɔam. Mëë cɛ luny jɔk dhɔr cieŋ tuacdɛ cuɛ gaat jek ŋarä kamä luaak kɛnɛ duel gua̱ndi̱t kɛn dho̱li ŋarkɛ kɛ tiec ti ci kɛn kɛ lat. Kä thätkɛ kɛ yio̱o̱m kɛn gaat ɛ tɔ̱ te nya ciöm rɛydiɛn. Mëë cɛ dho̱li nɛn cuɛ rɔ par puɔ̱ny jiaath mi thɔ̱w kɛ ɣöö ci gaat ɛ bi nɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ nya ciöm cɔl min ci dho̱li jɔw raan liŋ kä ci kɛn puɔ̱ny raan nɛn. Cukɛ dual kä cukɛ rɔ bar kä cu duɔth ni nya ciöm. Ɛn wanɛ mɔ cu Kulaŋ rɔ nyuɔth nya ciöm. Kä cu Kulaŋ nya ciöm jiök i̱, ɛn jalä kɛ rik da̱ŋ rɛw. Kɛn rik tɔ̱tɔ̱ dee ram mi bikɛ luäŋ. Cu nya ciöm wee i̱, latkɛ cu dual. Cu Kulaŋ wee i̱, mi nhiam ɛn ta̱a̱ kɛ buɔth mi tekɛ ni̱n ŋuan. Kä dee jɛ luäŋ rɛc in cualä riɛl. Rɛwdɛ ɛn göör ɣöö bi ɛ cuël nyɔ lɔrä. Mëë lar Kulaŋ ɣöö ɛn cä tekɛ ni̱n ŋuan kɛ buɔth. Kä göörä ni riɛl ɣöö cɛ riɛl mi ca naŋ cieŋ kɛ diec nɛn ɛ man thutdɛ. Kä kui̱ nya ciömɛ ɛn ɣöö ca rɛc nööŋ cieŋ ɛ man. Cu nya ciöm Kulaŋ jiök ɛn ɣöö ɛn a wa cieŋ lipä bä ben. Min cɛ cop cieŋ cuɛ coth duëël. Kä cuɛ jek ɛn ɣöö ca rɛc nööŋ cieŋ. Cuɛ duëël guic kɛ waŋdɛ a thil ram mi cɛ ruac kɛ jɛ. Ɛn wanɛ mɔ cuɛ luɔc kä Kulaŋ. Mëë cop kut Kulaŋ cuɛ Kulaŋ jiök ɛn ɣöö ji̱n guic i̱ thɔw ɛ te dɛɛr kakä dami. Cu Kulaŋ wee ɛ kä cuɛ jiök i̱ kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ wee dɛr bi ji̱n ben bä ji̱ ben jek thi̱n ɛn wanɛ mi. Kä mi ka̱n mal ben lipni ɛmɛn mi cä ben kiɛ amɛn ba ɣɔaa lipä. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Kulaŋ lɔ gör gua̱a̱th mi nyuurɛ thi̱n kɛ ɣöö thilɛ cieŋ mi ŋäcɛ. Min ci gua̱a̱th in ca lar ɛ cop cuɛ wä gua̱a̱th in ci kɛn ɛ mat kɛnɛ nya ciöm. Kɛ thɔk thiaŋ cu gua̱ndi̱t nyiëëkɛ cɔl. Kä cuɛ kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn bia rɛc in ca nööŋ thal. Kɛ ɣöö cä ri̱c ni kä la̱r lɛɛr kɛ ɣöö bikɛ ben cieŋ run kɛ ɣöö bakɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ luaadɛ. Kɛn wanɔ cu nya ciöm kɛnɛ nya nɛɛrɛ kɛ nya gua̱lɛndɛ ɛmɛn nyɛ lɔrä mi la nyiman rɛc cu thal. Kɛ gua̱a̱th in ca riel lɔp cu nyit diaal dɔɔl kɛ niɛn. Kä cu nya ciöm nyiee mani jiök ɛn ɣöö tɔ̱a̱cɛ ɛn bä mac lɔ̱th thal ɛn. Min cɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci nyit diaal niɛn cuɛ rɔ moc kɛ thak mi bɛ rɛc la rɛydɛ. Kä cuɛ bul gua̱n kiɛ cuk wä nööŋ kɛ ɣöö bɛ pi̱w la rɛydɛ ti bɛ nööŋ Kulaŋ. Min cɛ ti diaal thuk kɛ rialikä cuɛ wac rial kɛl la rɛy thaak kä cuɛ jɛ nööŋ Kulaŋ rɛy kakɛdɛ. Kɛ kɔr kä min ci Kulaŋ mi̱th cuɛ jiɛɛn kä cu nya ciöm duarac in ca duɔth ɛ Kulaŋ luɔc cieŋ kä cuɛ jiöödiɛn cɔl kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kä kiɛthɛ cɔw rac piny. Kä cuɛ dhaar in ca thaar rɛc thokdɛ tiap. Kä cuɛ jɛ gäŋ kä cuɛ thok duëël lɛp ɛmɛɛth bä kɛ ɣöö bi jiök kulɛ wä duëël. Min cɛ tɔ̱tɔ̱ diaal thuk kɛ lätni cuɛ tɔ̱ɔ̱c thok maac in ca dhaar tha̱r lɔp thi̱n gäkädɛ. Kä cuɛ niɛɛn ɛmɛni thal ca̱ŋ kɛ runwaŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nɛy diaal ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ mɔ ci tuɔɔk kä nyiti ma duëël. Kä cu mandiɛn duëël lɛp kä cuɛ duëël jiäk cɛ thia̱a̱ŋ kɛ cɔw rac. Ɛn wanɔ cu nya ciöm ker ni̱n kä cuɛ nyiti ker bä. I̱ nyiti Bia nɛn ɛ min ci tuɔɔk kä wiɛɛ. Kä cu mandiɛn rɔ yuɔ̱th bip. Kɛ ɣöö bɛ jiök näk amäni gaat kɛ da̱ŋ rɛw. Kä cu gua̱ndi̱t wee i̱, cuarɛ jɛ näk. Banɛ tekɛ buar rɛy wecdan mi wä yɛn nɛ wä näk. Kä cuɛ thäk diaal ka̱n. Kä cuɛ gaatkɛ jiök ɛn ɣöö ŋuɔ̱tdɛ jɛ ba la̱th gua̱a̱th ria̱a̱l ɛmɔ. Kɛ ɣöö dualɛ kɛ ɣöö cɛ di̱t cɔl pan kä thilɛ mi ba ben jek. Kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ cäŋ däär cu di̱t diaal ti tɔ̱ ri̱cnikɛ tëë ca la̱r lɛr cop cieŋ. Cuɛ duɔth ria̱a̱l ëë ci duɔth kä jiök kɛnɛ thäk diaal cam. Kä mëë cikɛ thuɔ̱k kɛ mi̱eth cu ram loc luaadɛ. Kɛ kɔr pay kɛl cu kulaŋ luny cieŋ tuacdɛ. Kä cuɛ jac ni gua̱a̱th ëë ŋa̱r gaat thi̱n kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ buak ca̱ŋ. Cuɛ gaat nyɔk kɛ jek thi̱n kä cuɛ kɛ cɔl kä cuɛ rɔ bar. Kä cukɛ rɔ bar kɛ ɣöö kɛn liŋ kɛn jɔw ran kä ca puɔ̱ny ran nɛn. Ɛn wanɔ cu duɔth ni Nyacuɔm kärɔa. Kä cuɛ Nyacuɔm jiök ɛn ɣöö cuŋni ɛn kulaŋ. Cu Nyacuɔm cuɔ̱ŋ kä cuɛ ben kä jɛ. Kä cuɛ Nyacuɔm jiök i̱, ji̱n ci riɛk kä tëë kɔn luäŋ kä riɛk ti jäl kɛ ɛn walɛ mɛ ba ji̱ dhal kɛn. Cu Nyacuɔm wee i̱, riɛk diaal luäŋdiɛn ɛ kɛl. Latkɛ cu dual. Cuɛ Nyacuɔm jiök mi nhiam, ɛn mi ci buɔth ɛ näk kɛ ni̱n rɛw kiɛ diɔ̱k la luäŋ ɛ cak ti ci ŋua̱t kä ci kɛn wac ɛlɔ̱ŋ. Mi rɛwdɛ ɛn bɛ cuɛl Nyalɔɔrä. Kä cu Nyacuɔm tɛth piny kɛ ɣöö bɛ Nyalɔɔrä wä cɔl. Cuɛ Nyalɔɔrä wä jiök ɛn ɣöö ci Gat Tɔt ben. Cu Nyalɔɔrä wä kä kulaŋ. Kä cu Gat Tɔt Nyalɔɔrä jiök ɛn ɣöö bi guur kɛnɛ guur lätni kɛ nɛɛru kɛnɛ ji̱ maardu diaal cɔl kɛ ɣöö run kɛ runwaŋ bä ben kä kɛ luaak. Kɛ jɛn thiaŋ ɛmɔ cu Nyacuɔm ɣɔ̱k da̱ŋ diɔ̱k ŋɛc. Ɛ jɛn tin la ɣɔ̱k diaal dämani kɛ ɣöö bɛ kɛ cu naŋ kɛ diaariɛn kɛɛl. Min cɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cuɔ mi̱i̱r kä thil ram mi bi jɛ nɛn ɛn Nyacuɔm. Cuɔ diaal naŋ kɛɛl kɛnɛ tuɔk kɛ tuŋ bi kulaŋ ɛ wä kɛp ni cak. Min cɛ cop gua̱a̱th ɛn te kulaŋ thi̱n cuɛ cak tuɔ̱ŋ kiɛ wuɔc rɛy tuɔkɛ. Kä cu Gat Tɔt cak kɛp kɛ tuŋ ɛ bɛ kɛ thuk kɛn cak diaal. Ɛn wanɔ cu Nyacuɔm kuak luɔc cäŋ ni kɛn diaal ɛ thil mi te rɛydiɛn. Min cɛ cop kurikä min ca diaarä diaal la̱th thi̱n kä ŋa̱ckɛ ɣɔ̱k. Cuɛ diaar yiɛth kɛ bith kä cɔɔl ɛ jiöödiɛn thi̱n. Min cɛ jɛ ŋa̱c i̱ ci jiök cop thi̱n kä camɛ diaar. Cuɛ jiɛɛn kä cuɛ ɣä ŋa̱c kun nyieendi. Kɛ gua̱a̱th in ŋua̱ckɛ kɛnɛ nyiman däärɔ cu nyiman jiök ben jek ɛ camɛ diaar. Kɛn wanɔ cuɛ däman kɛnɛ gua̱niɛn cɔl kɛɛl kɛ ɣöö ba min ci tuɔɔk ben nɛn. Kä cuɛ wee i̱, kä cu gua̱n wee i̱, ɛŋu Nyalɔɔrä ma cia la wiee ɔ? Cuɛ wee i̱, ca diaar ga̱a̱n ku camɛ jiök. Kä cu gar rɔɔdiɛn pur kɛ ɣöö ba jiök bɛ näk. Kä cu gua̱ndiɛn kɛ luek i̱, palä jɛ, cuarɛ jɛ näk bi naath tekɛ buar. Kä cukɛ ruac gua̱ndiɛn liŋ ni kä kɛɛl. Kä cukɛ munikiɛn lath piny kɛnɛ kɛnɛkiɛn kɛɛl. Cu nɛy diaal biɛt kɛ ruac gua̱ndi̱t min cɛ la̱t naath cieŋdɛ. Kɛ bak ɣɔaa kɛ runwaŋ cu nɛy diaal lɔ luaak liɛpkɛ kulaŋ. Kä mëë ci Gat Tɔt ben jälɛ kä rɔaadɛ. Cuɛ nyuur pek luaak min ca ka̱m jɛ mi la ka̱m kɛ cɔ nyieet. Kä min cɛ nyuur ɛn kulaŋ cuɛ wee ɛn tëëkɛ ruac mi bä kuën yɛ. Yɛn ciɛ mani Nyalɔɔrä mi latdä jɛ nɛn. Cuɛ wee i̱, ɛn cä da̱k kɛ pek luaak kɛl kä bä kuɛɛn kɛ pek luaak ɛn dɔ̱ŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu gua̱n Nyalɔɔrä wee i̱, cɛ dee tuɔɔk ɛn ɣöö deri kuɛɛn kɛ pek kuec luaak kɛl mi lon ɣöö bi kuɛɛn da̱k, kuɛɛndan da̱k. Kä cu gua̱n len nyaal nɛy diaal kap cuɔ̱ŋ i̱, biɛtdɛ. Kɛ ɣöö rualkɛ luaak kä jiääk lo̱ckiɛn. Cuɛ kulaŋ thiec ɛn ɣöö ɛŋu mi luɔtdɛ kɛ riet in ci lar? Kä cu kulaŋ ɛ loc ɛn ɣöö cä nyaadun Nyalɔɔrä däk kä bä kuɛn ni Nyacuɔm. Min ci gua̱n nyieetdi jɛ liŋ cuɛ wak, Cu waŋ ni jɛn kɛ tuar. Kä cɛ ŋɛɛny ɛlɔ̱ŋ kä cuɛ kulaŋ jiök i̱ ci kuëndan da̱k. Kä cu däman nyɔk kɛ kɛp cuɔ̱ŋ kä cuɛ wee ey kiɛ aal. Ji̱n cuŋni bä ji̱ luɔc ɛn riet gatdä tɔt. Kä cuɛ kulaŋ thiec i̱ jɛn cɛ cop lɔɔcdu ɛn ɣöö bi nyam ɛmɛ biɛ kuɛn? Cu kulaŋ wee ɣɔ̱ɔ̱n cɛ cop lɔɔcdä ɛ puc. Kä cu gua̱ndi̱t wee i̱ cualɛ nyi̱ti bikɛ ruac ɛmɛ bɛ liŋ. Min ci nyi̱ti ben cu gua̱n len nyi̱ti wee nyiëëdi wee i̱ ŋɔak diaal kɛ tuɔm lɔɔcni. Kä cuɛ nya com thiec i̱ ci kulaŋ wee i̱ ɛn cä da̱k kɛ nyɛ lɔrä kä bɛ kuɛn ni ji̱n nya com. Ji̱n ci jɛ nhɔk? Kä cu nya com wee i̱ jua kiɛ ɣɔ̱ɔ̱n mi cia jɛ nhɔk a jɛ kuɛn. Ɛn wanɛ mɔ ɛn wanɔ min ci kulaŋ ruac nya com liŋ. Cu duŋda ŋueŋ pek di ram mi cɛ ŋuaŋ kä gua̱n thuunikɛ. Kä ɛn wanɔ cua jɛ jiök ɛn ɣöö gat ŋotdɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈ kä tëëkɛ run da̱ŋ dhieec kärɔ̱. Kä cu kulaŋ wee i̱ ɛn bä jɛ lip ɛ cäŋ tëëkɛ run ti 50. Kä cu nɛy diaal tök dɔl. Luaak ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ luɔc dhɔriɛn. Kɛ tɔ̱tdɛ cu ɣɔ̱k da̱ŋ bädäk wä nööŋ cieŋ tuacdɛ kɛ ɣöö ci kuëndɛ gɔaa. Mi luɔ̱ni ɣöö kulaŋ cɛ ciek mi dee ciaaŋdɛ tit guic ɛ ŋot kɛn kuëndɛ ni thuɔ̱k. Kɛ ɣöö min te lɔɔcdɛ go̱o̱rɛ ni ciek mi bi jɛ luɔt ce̱tkɛ ti diaal tin ci nya com kɛ la̱t. Duŋ mi ci nyɛ lɔrä cieŋ tin ca kuɛn nhiam la̱t ca dee däk kɛ nyiman. Ro̱l Nuäärä kɛɛliw bä cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bi nyal cɔwdɛ bi kuɛn jɛ moc kɛ mi̱eth ɛ ŋot kɛn kuɛn ni thuɔ̱k. Ɛ jɛn nyiman nyal mi la tiit cɔ nyal ni ciaŋ. Kɛ thuɔ̱k ti diaal kɛ tuɔm lɔɔcni. Min ci nhɔk ɛ jɛn bi la̱t ni jɛ mɔ. Duundɛ cu cieŋ diaal bi nhɔk kɛɛl. Nhɔk kɛl kä bi cieŋku diaal gɔw ce̱tnikɛ ce̱tkɛ kulaŋ kɛ ɣöö cɛ mëë go̱o̱rɛ jek kä nya com lɔ̱ŋ.